Ya non voulons 2023 vlanao nom la paix de Kuljabi il mena ngano vono venu le dessin animé. Ya. Ya. In conta tarava boy. Bon, ari avora cara dessin animé marinho. Fagatatsika maro de nangataka koa zay tamin'ny mpanakanto Big MG dia namaly izy fa afaka ivahiny neto amin'ny point carré. Big MG mpanakanto zegny managna mihoatra ny plus d'1 million d'abonnés. Big MG lehilahy manambola, Big MG ihany koa amin'ny fahaizantsika izy dia mpagnampy ny mpiarabelogno. Big MG ihany koa amin'ny fahaizantsika izy dia akoatra mampanakanto izy azo lazaigna influenceur koa izy ny amin'ny fotoagna azy io ty. Big MG koa efa haitsika jiaby fa Big Boss izy novantsika neto amin'ny point carré. Miarabanao Big MG tonga soa neto amin'ny point carré. Ya, miarabanao Jean-Luc de miarabantsika jiaby atokantragno agny zay mizaha zay izy io ty. Fagnotaniagna voalohany afaka antoniako zay ngeny raha jiaby tiako antoniagna sa misy asy tianao antoniagna devant caméra Big MG? Zany anty zigny zay raha antonianao zaho valiako hary direct za boko olo direct. Direct tsisy raha misitrisitriky tsisy fiatsaram-belatsia zegny fa tegna la vérité zay raha ambaranao za valiako ny tegna marina. Miomagna atsika fa hitavatafatsika iaraka amin'ny Big MG fa mialoha zay ndo miazana hoantsika ny agenda. Mad Max anos Belleville no agnano fetiny bonne année ka agnisan'ny programme amizegny dia spectacle amin'ny gymnase couvert lundi 1er janvier 2024 miaraka amin'ny Mad Max. Fa agny Dubai no agnano soirée réveillon de bonne année ivay avshila dimanche le 31 décembre ao amin'ny Matrix African Club. Black Nadia andal ao Nous Maurice samedi le 23 décembre amin'ny Break House Roséil. Fanny samedi le 9 décembre Rootsman si Bastalayon Atananarivo ao amin'ny piscine de Bleuvoir 67 hectares pool party. Agenda. Zay ny agenda makasika ny programme samihafa zegny ny andalo baratsika ho an'ny mpagnaraka anao ny programme amin'ny fin d'année 31 décembre aia 31 décembre zay mo tsy fony Paris tsy maintsy vakaiky fogna de misoma Paris zegny atsika tegna fa efa ntaogno maromaro sy nagnano réveillon ta Madagascar atsika zay va antso agny izy koa moa tegna marigny agny somary bebe vola de tsy maintsy resy latra tegna losy fo à Paris zegny rendez-vous tsika le 31 décembre. Zay makasika ny agenda tsika jiaby koa dia afaka ataotsika miaramiasa aminay izy koa tiatsika mba koragnanety ny programme tsika contact efa hitantsika io ambany io izay de idrika amizay tsika ny amin'ny koragna zegny ny atao miaraka amin'ny Big MG zay ny amin'ny agnatin'ny point carré. Izy koa ataoko hoe ny raha zegny agnisan'ny mafana be ny amin'ny fotoagna azy io ty dia nisy capture zay manko malaza amizio ty capture nisy invitation nataony ton semaine taminao de anao zegny namaly mikasika anniversaire anazy de tiako ambaranao zegny fa zay tagny naresaka zo tagny na anao tsy tagny de ny tiako viagnany agnaty zay nisy commentaire nataonao atao somary masiasiaka zegny de tiako ipodianagna nagnatiny izy igny hoe manakotsabiky fandehanigny resaka hoe fagnasagna nazo invitation anao de anao tsy navy de ino avianao sy magnano koragna masiasiaka igny Big MG. Izay zay problème tsika gasy hely antegna koa volagna direct raha boaka amin'ny fonao dia masiaka dikan'igny amitsika gasy nefa igny vokatra amin'ny fonao sincère zegny anao magnaboaka igny izay fo problème tsika surtout amin'ny réseaux sociaux anao koa fa volagna direct de masiaka zay igny tegna vokatra amin'ny fonaka hoe za tsy andeha koa karaha zegny invitenao za fa za tsy andeha za kosa manana droit volagna tsy andeha tsy forcen'olo za hoe andeha karaha zay zegny namaliako izy satria d'après raha jiaby mandalo sarotra aminaka hoe igny anao karaha naviko anao baka agny sy nefa tsy vokatra amin'ny fonao le andeha zay za tonga de nivaliako
de izy koa zegny tsy tokony tagny koa zegny nagnanaovan'le invitation satria no ko nahita tsara démarrage-n'le izy Black Nadia nagnaboaka sary am'izay za moko tadidiko tsara tamin'ny anniversaire anaka de ny commenteko raha tsy disy zaho za tamin'ny anniversaire anaka ty sary ty araha moment ny Black Nadia sy Tansimena somary niadiady koa tamin'ny fotoagnany de ny inviteko mihitsy zareo roa tamin'ny anniversaire ko tsy haiko zovy no azo na izovy tsy avy isorako moa zareo tamin'izay hoe samby navy tamin'ny anniversaire ko de toro lilamy igny zegny za fa fier edy am'regny nampilamin'olo za am'izay de ny commenteko zegny raha tsy diso zaho hoe tamin'ny anniversaire ko ty sary ty de ambava homagna ampo mieritreritra de zay nataoko tamin'ilay commentaire izy koa olo mandiniky tsara hoe azondreo ino raha tiako volagnina am'izay de tagny ndraiky koa nagnanaovan'ilay invitation koa baka après Papimaso iza magnasanao ino ma idiranao amin'ny commentaire ny Black Nadia any ndraiky anao mi-invité za numéro naka misy aminao MP n'existe fa tsy amin'ny commentaire Black Nadia any ny ampabemasonao zao le izy asa zay le mariko izy madio fo aminao sady zay ny volagny tam'izay nagnano interview tan fara ito tsy problème aminao le madio fo za mihitsy anifasa message karaha za mi-invité izy amin'ny anniversaire anaka anifasako message fo igny izy ka anniversaire anaka tsy misy invitation fo mitasomena hoe namako artiste jiaby anifasako message fa za somary misy change koa amin'ny invitation anaka hoe bon fetinaka zay matetika ataoko igny fo ataoko copier-coller après fetinaka zalahy haiko za tsy invité nareo isaka fetinareo fa nareo inviteko fo asakasaka nareo ho avy karaha zay fo invitation naka matetiky za koa mi-invité manafo ndraiky mitokika aby ro aza la tsy ndraiky mahay loatra invitation anao zegny fa le raha mary za raha matetiky tsy invité ndreo mary fa za invité roa fo aminaka karakaraha zay izy ma zegny anao vola hoe afaka antoniagna raha jiaby tiagna antoniagna tegna magnisan'ny arbitre koa tamin'izay fotoagna zay ny ataoko hoe misy scandale zegny nandalo tamin'ny aéroport anao sy Tansimena anao volagny Tansimena anao nagnasasa izy de nagnasahainy devant anao fa tsy ambadiky écran zay moa volagnin'izy tamin'izay fotoagna izay de anao tsy namaly tamin'izay fotoagna izay de nandikaninao tsy namaly de hoe tsy tiako aby agnapody le mot tamin'izay fotoagna zay ary nisy asaha tamin'izay fotoagna izay ny tiako aviagna alohan'izay zegny hoe Big MG hoe satria izy vola anao nagnasa zao izy de anao ve nagnasa Tansimena maly tapady koa io izy tamin'izay hoe lasy zay raha volagny tamin'izay ino fait problème nao ndraiky Tansimena zay tamin'ny voalohany navian'igny raha jiaby igny de araka fivolagny koa zegny anao zegny diso tamin'izay fotoagna zay ivolagna zaho ary volagna ty ho atsika jiaby zay mizaha écran ty samy managna version nay zay fa tsy haiko ny version hitaniezanareo fa za managna ninaka version naka izy managna ninany nambarany tsara tamin'ny interview-nao koa hoe za ty ahady sariky Big MG ary caméra ty ataonao mifanojo amin'ireo public tsika tsy sabe voilà nambarany tamin'izay za ty ahady maro koa le volagna hoe za ty ahady fa tiako avady kely foko ndraiky za manao ty ahady za ty en'olo iadiva azonao ary ndraiky efa malaza am'izao ty nareo koa ty alaza miadiva ndraiky Big MG efa matetiky hitako amin'ny Facebook ao raha zay za mamaly boka zay tegna mary boko za mamaly tsy dignindreo le valiny amaleko le raha manjary igny fo am'izay le capturen'olo hoe tsy hitanindreo de karaha za le méchant agnatin'le raha ireo zay misy magnano victime fogna ireo fo victime ireo magnampogno le izy de ireo am'izay magnano victime mampalahelo am'izay azonareo le izy zay le problème réseaux sociaux tsika miaigna agnatin'ny réseaux sociaux zay ty fa efa tsy miaigna karaha gazety taloha hoe aboaka hoe alahino zazao tsika tsy miaigna am'izay fa miaigna agnatin'ny réseaux sociaux tsy hainao ny tegna marigna aminany fa le hitanao io atsika koa ma public bakato magnano commentaire bakato nitry commentaire bakato mbola roa koa ambadika re de ny tiako volagnina am'izay za tsy tia hady ary za gnisan'olo tsotra ary anao koa nahita za tamin'ny fotoagnan'igny karaha igny tegna za olo calme tsy haiko ndraikindraiky agnambony barisa ty vo ndraikindraiky masesiaka zay fomba tsy ambadiky caméra anao tegna mahery za amy réseaux sociaux za mahery mary za
satria za magnino za mahery za olo tegna maro mpagnaraka baka normal za ko mahery amin'ny réseaux sociaux za zao ty bientôt 1,500,000 abonnés sisy karaha zay izy ko mbola à Madagascar normal za mahery baka satria za karazana raha fa tompony réseaux sociaux zay raha ataoko karaha ty de fa boum azonao fa za ko mahitanao koa hoe misy raha tianao problème aminaka tiako karaha iny tsisy problème aminaka raha nataony tasimena igny fa za kosa ampabe maso eto za tsara nagnasa tasimena abo aminaka io na capture zay na ino fa raha nambarako tam'izay ila olo zanany vadiny bagay vadiny zafady ila olo igny ndro nandifasako le message raha nambarako tam'izay apodiko direct raha novolaniko tam'izay le nataony nagnasa izy volaniko anao zandry izy koa tsy haiko nataonandreo pip ty après fa raha nivolaniko tonga de ataoko direct karaha jojobo boka mivolagna hoe mitira maro aza matylataka tsisy problème izy mivolagna zay fa za nivolagna amizay tam'izay izy koa vola nitinginao zandry tsy ahazo amera zay nataoko tam'izay fa za tsy nagnasa tasimena izy koa vola nono tsy ahazo zay nataoko tam'izay misy adressé mizandry io le raha fa tsy amin'ny tasimena za tsara nagnasa izy hoe tsara nagnasa asana maizany zabaka natao ampodiko eto ko satria raha jiaby fa mandeha amin'ny réseaux sociaux inamboa reny nambara inamboa razy nambara tsy vandy raha nivolaniko na nahelo mamako tam'iziny fa nataoko hoe igny mahamasongetika fo volako karaha zay marary izy azonao mamako tsy salama izy koa mbo mizaha agnatin'ny réseaux sociaux ty fo koa hoe manakory zahanako zay de iny raha mandalo za tsara nagnasa tasimena za tsara nisy tsy haiko izy na misy problème aminaka tasimena fa za tsara nisy problème igny olo agnisany respecteko satria za tiako olo fagnanaovako izy machine à tube karaha za hitanao io agnisany machine à tube tasimena igny jusqu'à aujourd'hui izy donc nalaza ely juste après za nipoko 2009 izy donc nalaza 1 an après za de tasimena jusqu'à jour zay mbala hito fa zay fo tsara hitanao hoe mpinamagna be karakory de tsy haiko za koa fa maregniregny rumeur koa taloha tasimena fa haiko fa ela rango izy mbola niaraka hatramin'ny tonton Lemoine taona izy taloha sady niarany baka igny manaja anazy sady chéri-nazy tam'izay de fa zay izy ty karakaraha io fo tsara nanagna problème da agnisan'ny olo respecteko izy igny ary tegna grand artiste managna talent maventy fa tsy haiko na izy ndro nisy problème taminaka fa ela satria za fa ndraikindraiky koa maregny rumeur hoe tsy haiko na marigny fa rumeur volaniko hoe anao zay tsy matimatiny tansy lolo tam'izay ianao koa camarade io mitondra volagna baka aminao i fo izy mitondra volagna raha regnikoregniko tam'izay tsy haiko na nagnino zaho tsy haiko na nagnino na fa izy fo vambarandro magnano karakaraha zegny ndraikindraiky dikan'izay za tsara nisy problème tamin'ny tasimena fa la olonany indro mahasosy za nagnino manafo nagnino eona edge izo satria sy volanao zay anao ndio nivolagna eona edge dikan'izay fa zao le koragna anao hoe mbola tsy eona edge koa ndio nitsakaraka malo aminao fa anao zay nitsakaraka malo amin'ny eona edge dikan'izay mbola mipody amin'le koragna hoe sao de mba big mjimary tiady izy am'zay za tsy nagnazava hoe za tsara nagnasa tasimena zay fagnazavako teo fa za nagnasa zandro tsy fa misy dikany baka anao koa magnasa zay olo mangigny io izy koa fa lera magnaboaka raha boaka amponany de somary maseseka mary zandro olo zandry tsara haiko existence-nandry tsara haiko na izy miaraka amin'ny tasimena roa nagnano fity zio fa naezako olo nivolagna hoe izy zegny koa ny miaraka amin'ny tasimena zo ma zandro zegny hoe tsara haiko existence-nandry tsara haiko azonao fa za gaga za zao fa volagna raha direct za gaga misy moment zandro bakagny azonao magnano whatsapp aminaka izy olo tsy haiko imaginenao olo tsy hainao baka io mikaiky anao bakagny olo tsy camaradinao ona raha bigy izinao ohatra miarakaraka aminao soso maro zegny izy bakagny de tsy azoko le bi
karakory ataoko zay feky valiako mbola tsisy problème igny aminaka eo koa nisy problème nisy raha nandalo resaka piopio igny io fo izy koa mangala sary ndraiky piopio bakay alefina aminaka koa i mavolagno raha ty zany ty atao azonao de io fo amizay za nisy malo tasmena ndraiky plaque zay de za ty songetrika baka za ndraiky plaque nadiany tsary nisy problème maro artiste tsary misy problème aminaka satria nagnino ndreo karakory caractère anaka azonao de nidirako tamizay nareo tidinareo tamizay nivolagna za hoe terre black azonao terre ramena raha karakaraha zay de igny efa nidirany moramora edy azonao boko nisy moment amizay basta layon basta fahinareo papapapapa teto hoe de nidira amizay nanomboky to za tena nanomboky romotro mariny taminazy hoe fandroaka anaty bulldog tsy haiko magnino de igny amizay natonga zany nivolagna hoe anao zandry tsy alaza na karakory anao mitady laza loatra volanko azonao fahitavako zandry zegny tegna maro hoe izy mitady laza loatra tagnano ino ty makory fagnalazana aminay agny tianjopitra zegny izy hoe anapaka baka haty za de amizegny za malakilaky de mitady tous les moyens izy de tsy karaha i fagnanaovagna azy tsy raha karaha igny de nivaliako karaha zegny aminaka zegny edy aminaka za fa avy nataon'olo karaha zegny za mbola vonihira hoe nandeha tam volaniko tam madapro tamizegny tondra hira za oyo ino koa mahira karaha zegny ambaran'reo zinao zegny tsy alaza fa naka andesiko mahay romotro anao koa atao karaha zegny aboaka karaha zegny atao izy critique nakay tokony nandesina amin'ny raha karaha zegny izy koa za edy fa nindesiny raha loso lavitry après amizay tazo koa miditra amin'ny raha ty normal sérinazy miditra amin'igny koa izy gaga za nareo ka nisy fotoagna resaka Samuel tamizay igny natouché za koa raha nataony tasomena tamizay za resaka fagnapiako Samuel izy nambarako ampiabimaso madame nakandro mahay izy hoe la olo ty baka ambovobe agny mba za hava de nizahavako za boka la réunion volanko za mitady zany ty ino volanko revinao andeha avion nambara tsisy problème zay volanko fampandehaniko avion nao de invité ko anao amin'ny anniversaire anaka fa za tsary nivolagna hoe andeha hiposy Samuel azonao raha karaha zegny izy réseaux sociaux ty avadikindro raha hafa za tsary nivolagna hiposy Samuel azonao tamizay de hoy izy tamina ampalahelo izy le toetsaigny hoy izy niexploité ny bigy hoy izy zandry ty naveto amizay tsy jireny azonao histoire tsy hainao de hidiranao de nifafany mo publication tamizay raha karakaraha zegny de tsy haiko le tegna problème nitasy aminaka fa za tsisy problème nany fa karakaraha zegny le histoire azonao ny amarako mikasika an'izay tan semaine zay somary nagaga le publication midesika anniversaire azy satria lefa mizaha le commentaire nao tam farany de lasa hoe mitombo le aian'olo le artiste tsy fankatia satria nanjary hoe anao karaha tsy tia lala feky zay kabaron'ny ton semaine koa zegny afaka andikagna izy de marakory nefa zegny hoe tant que hoe samby artiste tant que samby olombelogno koa zegny le raha mipotiky ndraiky koa izy koa volanko izy koa mba au moins tamina MP na direct tan semaine ranko tamin'ny Somaro tanosy be efa nangataka tamin'ny madamina hoe zahay efa tsisy problème fa zay te hiavana ndraiky bigy de nanavy madamina kany koraha zao afatra nareo hiaraka ihina zay volanko hitanareo tragnonareo io ambadiky za ambadiky eto magnino reo mandeha basipara aminao ndraiky fa tsy za miboaka isan'andro maraindrainy ty ikoragnandreo pigetsika ikoragna azonao amizay le izy de karaha zegny koa le invitation anniversaire za olo hitanao mpiinvité anao amin'ny anniversaire magnino tsy zandro kahenao dikan'zay aminaka mbala maloto fa tsy madio zegny tsy karaha zegny madio aminaka de za koa fa meloko za karaha za tegna za olo rankiné za tegna marigny za olo tegna rankiné za zay ma olombelogno karakaraha za tonga de toujours mako zay za hitanareo miady io za tsary niady ndraiky olo za hitanareo tegna anisany magnampy artiste na fandihanagna artiste andafy na ary naboakako zay ary nagnaboaka artiste comme la musique maro naboakako zay za anisany hitaregnany artiste na resaka ohatra hoe karaha koa mazoko resaka visa matetika sa angatan'olo
za koa nataonareo niaty ndraiky rijady ny commence voalohany zegny azonao izy ny commence voalohany nisy raha nataony taminaka anao nandeha nagnasa izy to ampotoka aminao ndraiky na gnano raha izy azonao nisy azonareo no olo mpitondra faty aby igny magnano satroko karaha zagny tamizay de nipublien raha na raha taminaka de nasayako amizay izy azonao nakaka fa mamango volanko za hitanareo io boka karaha zegny za managna tonga de fizenaka boum avady azonao fa nakaka fa mandeha tsy dignindreo azonao de raha nankaraha zegny zay mahatonga izy songetaka ozy nivadiky tsy fampinamanagna nandritra ny tongotongo na raha taminany le asa nataoko izy deux fois izy tamizay fa nono hoe reo koa hoe naharary taminany le raha matoa antongo zay tsy fampivolagna navy tamampikony za nivolagna taminany haiko volanko raha nataonao no nampameloko za fa raha nataoko nampameloko anao fa naka volanko tegna marary aminaka volanko atsika tsy fampivolagna karaha io de nilamigny izy azonao ary zany volagna tamin'ny madaminaka koa manomboko zao ty volanko le olo hitako misy souci minaka jiaby aloha za antegna efa be surtout amina muzika ty antegna koa maro asa amina muzika ty olombelogno fampitavandra aloha za mba agnano la paix volanko tamin'ny madaminaka en 2023 ty la paix jusqu'à manajeranaka taloha misy problème zay ka io atsika raha zao milamigny ya fa tsy problème anareo hitanao zay boka teo za fanikaiky izy fa milamigny za mihitsy magnano premier pas satria antegna fa be fa antegna managna fo koa tegna mary anao nivolagna 2023 volanao anao amile lapel diakolo jiaby ino managnanaovanao vian'olo dessin animé ya ino koa tantara hafa koa bon ino tantara hafa anao mihitsy zaliky agnisan'ny nasoso pa za koa tamizay ino dirako amin'ny satria tamin'igny nafanafana mako propaganda raiky nivadiky tantara hafa propaganda raiky ambesa tariesa zay zy ampartine ato karaha io public zay mahatonga za volagna aminao zegny le public am Facebook grave azonao andro mandretry le artiste mandeha amizay commentaire akory maro anareo ato ro ato karaha fa izy ka teteky en direct hélicoptère zao jusqu'à zaliky nivola kato mandeha avion à gauche à droite igny alefan'olo aminakasy izy jiaby zay azonao asalahy to raha zay zaliky de akory manaro ato anareo ma tsisy hélicoptère tsisy ino sa ino anareo koa nao fa faible azonao de za bako partine ao za calme ben c'est de volanko ty agnano essayed zao za bon zay olo managna jet marigna azonao olo mandeha jet isaka tete de nataoko volanko mandeha jet tegna izy fa tsy jet dessin animé de nipokako raha ty katato zao ke anao misy problème wadasongo sa tsisy za tsisy problème ndraiky wadasongo ionkosy zay olo miaraka za oady mo même pas des jours zay niaraka miboaka tout ça tsisy problème ary ionkosy zay olo marigny raha jiaby volagny tsisy fa marina hoe fantako anao bigo izy atsika mandeha studio taloha studio mampomoe studio dessin animé izy de raha mba fa ela izy zay voisin samby mbola faible igny tandregniranaly taloha aby tamizay zay tegna olo fankahay hitany isan'andro marina raha volagny isy mamoa za taloha tsy navay fa fony tragno mbola tsisy vola za ndraiky zanfana hely tambopoto ao mandeha gauche à droite mijaly de marigny raha jiaby nivolagny zay tsary nisy problème ndraiky ionkosy fa za ndraiky somary gaga za tamizigny haza la volagny zigny roso tagny maraha ty iresaka dessin animé igny roso lavitra zay za tany rattrapeko raha hita après hoe izy iny tsy raha zone babatika fa ninakagny songetaka nanjary mivadiky raha hafa ndraikindraiky koa matetiky songetaka naka donc somary mafimafy de tsy zakany sasany de tsy haiko e ary avy zao raha karaha dessin animé marigny koa ratsiratsy le izy ohatsy zegny ko raha volagninao zay bon
Tsika koragna Big MG. Maromaro ny voalaza teo zay dia marana koa izy am'resaka hoe fandraisanao sy ny artiste zay. Manao kory marigny anao sy César ny fotoagna zio ty. Zegny ndraikindraiky sy mahagaga olo hoe rythme karakory marigny maleto ty. Resaka pipiu sy resaka hafa jiaby. Manao kory ndraiky César. Ny problème nao am'zandry. Za tsara nisy problème ndraiky zandro ampotiko ndraiky za tsisy problème aminao zandro. Nao teo aranao agnisany managna talent. Aranao tokony andeha ndibo zay io. Matetiky volaniko aminany zay taloha mbola fikoragna amin'ny MP. Nao zany zay volaniko efa ngala retraite. Zay mihitsy koragna anaka tam'izay. Ary mbola mipotiko ndraiky sy moment izy vola nareo ne zokinay idolinay. Mafiara za zegny maro zany reo mivolagna zegny Naël Karim vola nareo ne zay mbola mandeha mangala baka fa mitandregnira nareo. Zanao fiara zegny anao miraha karaha zay. De zany fa volagna zegny taminaka koa. Zay tsisy problème fa nisy fahainao kabarony filigny igny ny mety zegny fo donc mety mbola mampakonsizy tsy problème aminaka azavaty kena mety problème nany zegny ay fa tsy problème aminaka za tsisy problème ndraiky César tsisy za tsisy foy fa jusque zo zegny mbola froafo jusque zo fa za tsisy problème aminaka tegna ary nazara fiera manajery anaka mitondra izy mbola expérience boka aminaka fo boka izy andesiny zay satria zandro nampianatra manajery anaka ny asa de mbola asa boka aminaka fo izy andesiny mitondra zandro za tsisy mbala resaka artiste farapana biky album merci de misy feat maromaro agnatiny ao de nisany natao reprise tagnaty zegny tao iranao sy Arna de zay midika fa Big MG mbola gomarina jusque nianty izy nambarako tam'izay vonisaraka tam'izay hoe fiaragna ny tapaka fa la musique mitovy fogna ary zay ndraiky olo volaninareo zay misy contact tanareo aby ndraikindraiky tamy farany teo izy ny invité madamonaka za io rô gnano filinindreo agny mody tsisy problème koragna karaha olo jiaby izy zegny matetiky ataon'olo baka hoe pika efa magnano fiainam-bazaha normal antegna fa miaigny agny fa agny rivotro fa agny fa iaignategna efa hely pitrantegna Madagascar ito fa soit la France soit aminay en Amérique agny karakaraha zegny fo fiaignana de fa magnarakaraka fiaignana vazaha na tegna ty magnantsolo ndraikindraiky allo mba afaka mitady ray ano azafady fa tsy hoe aiza fôma ray ano azonao raha karakaraha zegny fa boko amizay eto direct toizako resaka featuring isy matetiky za critiquen'olo hoe magnano feat amin'olo maro nefa atsika koa za vazaha ohatra Akon efa nataondreo roi des feat amizay Pitbull feat fo koa ary anao koa amza album vazaha presque feat le feat zegny l'échange de service hoe lany clé tsy possible zay izy koa mbola toatra tsika tsy lany clé ary jusque mangala retraite mbola tsy lany clé fo atsika tsy tiatsika magnano retraite n'olo sasany voakofy igny fa tsara retraitenao miaspire agnambona hôtel maventy anao raha karakaraha zegny le feat échange de service ohatra misy zany mbola vonisondro anao fa olo bebe de expérience nao amegna izy de ninany amegnanao échange de service karakaraha zegny le feat de maro koa ny mba mangataka feat amintegna za olo tsy sarotana amina feat de amezako feat merci igny zany album naka farany zegny maromaro koa artiste ninviteko taminany karakaraha zegny zegny amin'ny resaka igny Big MG de idirako magnaraka ho anay zagnany mpizaha izy koa ataontsika hoe tamin'ny fanjava octobre novembre ty izy koa miresaka réseaux sociaux zay fizavanay izy dia resy 10-0 Big MG matetiky zay misy buzz zegny animboaka na mikasiky Big MG dia saikisaiky chaotique fo fizavanay izy aty ambadika ty ohatra laigny amizegny ny amin'ny resaka hoe misy ady aty ambadika aty ambady fanazavanao teo hoe trianao tiady de hita fa sokôra fa 10-0 mety possible baka fagnazavanao manonga ilo hoe pointnao io amizay koa resaka fagnampiagna koa misy olo volana mabigy izy magnampy olo baka koa mbola atao gestion Facebook agny koa izy nagnampy olo koa de 0 koa no amin'igny koa de ny fahitanay izy hoe lasa hoe c'est comme si mety misy olo agny possible olo maromaro karaha hoe mangetaheta mihitsy hoe zegny Big MG zegny zegny o kao ny amin'ny resaka hoe
carrière mihitsy lasa hoe misy zay mahignihigny raha vao mahita big MG fa big koa ro mahignihigny de fizavanao izy matsapategna ve anao tataty fa resy anao izy koa ataontsika hoe resaka laboliny amin'ny resaka réseaux sociaux 10-0 nazaonao tataty big MG izy koa resaka réseaux sociaux atsika tsy tokony agny angalantsika référence surtout anao tataty koa la modinao ataonao publication olo koa maresaresaka fafanao publication na modifienao legende 10-0 ohatra par exemple tamin'ny resaka losifahiny ny fafako le legende satria olo baka ambony any volana hoe efa réglé raha io fa mba fafa legendinao za nakakaraha zay izy koa boka hitako raha tsy mety fafako hoe tsy mety le raha hoe hitako machauffe olo enao ona Facebook boka azonao de nini dunia koa nisy publication ataonao koa atao mikasina ny dunia de beaucoup nivoanao zay mahatonga za volana 10-0 resaka réseaux sociaux volana grave tegna izy io zany sady mamelo no mitifitra anao koa raha nazavaiko igny ane tamin'ny azafady tafagnetsika zay koa tokony fa angatsiatsiaka agny tafagnetsika zay koa raha ny public ampotoka amin'ny volana amizay nazavako izy amizay tamizay hoe tamin'ny somaro azonao ategna zay mikoragna amin'olo maventy karaha ma tegna problème azonao andalo tamizay io kony efa ronitory azy de maizy hoe azonao zay tafy nataoko hoe atsika moa volaniko tsisy ambony lalagna tafy zay le nataoko fa niresin'olo raha hafa tamizay volaniko nefa atsika mikoragna matetiky tamin'ny taloha tegna manandefa fagnampiagna ho anazy anao zandroko alefa iranaka anao ty magnano iran'olo io alefa tsy magnino azonao igny le nataoko publication fa amin'ny fotoagna koa mafana baka toedra raha koa tsisy raha marigny zay raha volagny surtout zay tamin'ny côté-nay tato zay raha ataonao zay anao fa vabala fo zay raha publienao ohatra tamin'ny farany teo resaka zaza naolagna ny papahely nandeza tamin'ny ministère population mihitsy hoe nangatany satria za amin'igny za mitsopatsopa miborary misy olo mivolagna hoe obike tsy hitanao ma raha mandala Facebook misy raha karaha zegny so misy raha mba azonao atao zalahy raha karakora antegna mba miteraka magnangy touché allo volaniko atsika andeha any zao ino problème ronono vary zao resaka sakafo ty tonga de nividiko eo ny eo andeha tany nivolagna amizay za na za tsy masaky mikitiky tsaiky io satria mikiriaka anao de nivolagna za izy ty mavolaniko satria izy tamvoalohany tsy kofa misy lehilahy mivolagna izy afa magnakaraha ty io fozy nivolagna hoe za moa za afaka mangala sara amin'ny tonton big de mbaran'olo aby io hoe nivolagna tsy haiko ty nandro lafo izy nangala sary taminaka de nivolagna amizay za izy ty mavolaniko mety aboaka sarinany ty iro tao olo maventy nivolagna hoe efa tsy victime izy io ambarandreo de azonao publier satria izy zao fa sava fiaignanany de naboakako raha koa fa naboakako comment chauffeko tamin'ny commentaire atao nikaiky amizay koa ro finalement tapema fo koa itsy haiky igny azonao amizay le izy fa le raha miboaka amin'ny réseaux sociaux ampotiko ndraiky koa mivadiky raha hafa izy io na avy eo azonao za magnampy za tsary misy tamby hoe ndehangataka amin'olo hoe pour laza zegny fampy zay mihitsy baka laza fahampy aminaka na izy efa nandroatra aby tsy laza raha tadiavy fa le raha antegna fa vinijaly antegna fa vinijaly za taloha mandefa vary atsimo agny tsy laza eky raha tadiaviko fa le raha zegny antegna koa karaha za volako mangala référence olo malaza andafo za boka ro igny magnano fagnampiagna tsy mety miboaka amin'ny réseaux sociaux fô tsy mety aboaka andro fô hoe iro nagnano azonao le izy magnaboaka igny ane mba ho hitany hafa koa hoe magnano ty koa za koa mba gnano azonao izy koa fa ty samy magnano ane sava fa avadiky tsika fo amin'ny réseaux sociaux maro zegny atanao misy sasany magnano faux zegny naka raha boakako amin'ny réseaux sociaux asa hoe mipoera fanagnambola za misy azonao ary raha zegny tsy savozoko izy koa samby artiste fo fanagnambola azonao za mahay fidiram-bola io fa asanaka eko raha fidiram-bola naka
rô mivorogna tsisy tragnonakany Ameriky zay misy tragno oera mandehana agny baka anao koa andeha za izy frais mandeha tsy raha lafo 10 millions d'ariary mandehana agny mandehana Amerika ay matragno bigy zay na avy agny anao resiko antagnandrovo mavia azonao raha karaha zay fiainanaka fa hafa mihitsy le rêvenaka fa le resaka réseaux sociaux apodiko ndraiky io misy ny azo inoagna misy tsy azo inoa satria izy poste ohatra olo araiky fo magnakaratra anao io izy alatsika anao na avy rô jiaby malegna anao midriky io azonao karaha zegny zay tsaiky na 10-0 za fa za zao fa karaha misy ino ambarany misy igny efa tsisy raha iasany loha haika fiainagna anazy fa raha jiaby fa naziny azonao karaha zegny za zao fa magnazay raha tiako fo fiainagna ka ke izy koa mba ataoko hoe koragna foy ataonao ho an'olo zegny any hoe magniry ny anao hoe ho potiky iny baka normal be zegny ary zegny raha problème tsy mety maloso lavitra loatra atsika amina muzika gasy atsika io mavandy izy koa magniry namatsika io oloso vandy zegny za volagna tsy haiko olotsotra fa zay samby artiste io iatsara vela azy ty jiaby tsisy magniry anao hoe za zao par exemple ary rêvenaka ty tsy maintsy ataoko za tsy maintsy magnano featuring amina américain araiky volanko un jour fa io za leky mety agnano hoe félicitation fa io tsy agnatiny fô azonao ingo hoe bilobety oera koa boka izy o ty fa nagnano fita amin'ny azonao raha karaha zegny zay fo tsy mety malosa atsika tsy ndraiky mba fier nama tokony famposy zegny atsika olo ty mety moramora andeha idépasse satria musique gasy misy frontière be misy barrage be io atsika tokony magnano zay zao za fa kajo mihodigny eto Madagasikara eto efa la routine zay fa ty dépasse fa zay koa fa nositosika ohatra aloha araiky ty atsidintsika agny par exemple efa losy lavitra fa zay samby zay fotsy fankatia io zegny azonao fa za olo tsotra za ary même taminy confinement misy olo efa masosipanao agnatin'ny réseaux sociaux io fo izy mandeha efa misy azy zala tsisy raha karakory amboariko azonao raha zegny ny olo zay fa maromaro nandeha taminaka tamin'igny zay mahatonga za méchant izy koa resaka tity fa za olo tsotra za de karaha zay amaraparagnatsika izy hoe nampandiniky za koragna anavy nataonao publication tao hoe fazahoako izy ka zany hoe za volagnao za mbala hiala amin'ny réseaux sociaux asa zao vao ngoma asanareo public na za ngoma ino raha tianao viviagna amin'io bako ino le fatokisategnanao be zay agnatin'le raha izy koa anao miala réseaux sociaux karaha hoe ngoma zegny olo satria hitako fitiavan'olo za amin'ny réseaux sociaux fa ny mpagnaratsy tsy maintsy misy ary za agnisany mamalifaly olo amin'ny réseaux sociaux za magnano raha comique misy olo efa mety efa problème be fiaignana anany agny izy mahita publication naka tafitikiky fozy azonao aiko zegny le fitiavan'olo za amin'ny réseaux sociaux ary am'zao ty apodiko ndraiky atsika efa tsy miaigna agnatin'ny CD atsika efa tsy miaigna amin'ny télé fa atsika zao fa miaigna amin'ny réseaux sociaux anao koa tsy matanjaka amin'ny réseaux sociaux sasahirigna anao amin'ny resaka communication de fontsika zao atsika zao fa nanjary miaigna agnatin'ny raha io efa karaha mikoragna andavanandro dikan'izay tsisy raha sitiky zay raha tianao atao ataova karakaraha zay io moa dikan'izay Big MJ melohan'ny farany tegna farany Big MJ tegna mihitsy ma io mitondra olo à gauche à droite agnaty réseaux sociaux samy misy équipe anao mba mabaraha zay le secret-nle raha satria na karakory ny raha hita aloha Big MJ zay dia agnisan'ny maro mpagnaraka Big MJ zay agnisan'ny hoe rehefa misy buzz rehefa mikasiky Big MJ dia malaza olo jiaby maraka iny secret io anao zaraiky sao managna équipe anao aminazy io mba mbaraha zay anao baka mivole anao direct mba mbaraha zay tegna marigny za juste admis fo misy aminaka migérer resaka streaming naka no mampidy bola amin'ny réseaux sociaux naka siko mampidy bola de bola mampidy bola io za hitanareo ty vola azoko amin'ny réseaux sociaux fo le sasitiko 1400 € par mois amin'ny réseaux sociaux nakafo de tsonao varivariagna mampidy bola io raha laviko ndraiky raha nabavy zay
mbola réseaux sociaux fo io mbola tsy plus YouTube naka YouTube agny karakara zegny koa ampidiriny agny dikan'izay za mipetraka eto za manama chiffre naka karaha io za migérer io za migérer réseaux sociaux naka zao raha tiako atao zao tiako atao zao tiako atao io misy moment be izy io créer karaha andafy par exemple misy volagna rô zao fa misy be tonga de avoazy azonao karaha zay fa anao koa raha ty sokirinao ilo zay boka ataondreo mampalaza za misokotry la close zay akory mady mba tahirigny hely e volanao ping izy avazy waha azo raha karaha zay mainafo abonnenao amin'igny azonao karakaraha zay raha io vola business raha io showbiz nambarany vazaha Kuraka showbiz atsika marangatsika izy makasika ny Big Sound ny azonao ambara makasika zay ino zo tegna marigny de ino tanjo agnatin'izo Big MJ resaka Big Sound studio koragnatsika io izy io zany société ny créenay entreprise maromaro zay agnatiny misy olo baka andafy misy boss an-tanàgna eto de za koa magnisany agnatin'le société antegna zegny mila miinvestir investir zegny fogna hafatra amina artiste jiaby aza mitavandra vola ny artiste magnanaova asa maro mikadia vola fa tsy hainao amaray problème tsika tsy magniry problème fa au moins anao tranquille magnano za zao ty za sagnatrian'ny vava misy raha mahazo za tsy andeha amin'ny olo publicinao koa le angatanao azonao satria haiko carrière namboleoko matantsika tsara ary raha namboleoko ho an'ny fianakaviako ho an'ny zanako avenirany zanako efa napetrako raha karakaraha zegny de magnanaova asa matevy maharitry karakaraha zay de nanokatra société zay Big Sound studio io zegny tsy natao studio araiky le andeha aminaroagny tsy zegny fa tonga de alohatsika izaha artiste maro hoe label andeha ambolitsika de ataontsika fianakaviagna raiky de amizay koa tsika miproduire ro nafa nalaza io na mbola vo andeha hagnano artiste anao anao koa fa misy talent de aza misalasara mandefa MP amin'ny Big Sound studio misy mail alfasa fa misy olo mandray anao de aleo zay zegny agnano vondro hoe la famille raiky de agnano organisation maventy inshallah mba ho tanteraka jiaby zegny satria vo zao manko izy vo andeha hagnano azy de zay tsy mialondrafy tsy magnavakavaka zay artiste raha iasa aminay efa maromaro mitsovinay efa namalo antro de izy zegny ho an'olo jiaby fa tsy studio tegna studio d'enregistrement règlement efa vola hoe magnano rendez-vous jiaby izy fa studio ho an'ny label Big Sound studio zegny zay izy io de aza misalasala te agnisan'ny rehetra io tena izy koa matériel nany efa milliard lany taminany satria matériel baka en Amérique jiaby io studio maventy de tena agnano raha matianina atsika sao de mba ny avandafy koa magniry andeha amitsika de sao de mba iny koa lalagna isokatra ho atsika satria le olo miara-miasa aminay io miezaka mitady lalagna koa ho atsika rehetrarehetra satria manana talent tsika gasy fa izy volaniko zay atsika iofo tavela io efa maro ny miezaka de efa hitanao maro ny miezaka fa mbola maro ny dingana tokony andalovantsika de iezaka zay amin'ny Big Sound studio sy ny olo miara-miasa aminay mba andeha hagnampy atsika artiste amin'ny zavatra matianina kokoa zay ny koragna nataontsika reraka tamin'ny Big MJ teto amin'ny point carré mankasitraka anao namaly fagnontaniagna maro samihafa izy koa mahazatra atsika hoe niavatra ho an'ny mpankafy fa ny araiky nianty dia somary ovako ilo izy Big MJ matoa volandreo zay hoe lehilahy raiky mitsagna hoe dia misy olo araiky ambadikinazy misy vadiny ao ambadikiny ao mba tiako nianty Big MJ niavatra anao farany alefanao ho an'ny vadinao za moa sarotro natsanotanianao tsisy ohatra mpankafy ankendriky misaotra nareo jiaby mankatia zaho de misaotra nareo jiaby koa tsy mankatia zaho raha roe zegny samby magnamia force anao le mankatia anao iny mahatonga anao mbola iofo 15 ans nampalaza 10 taona sarotro zegny amin'ny carrière musicale amizao ty de nao mbola iofo na misy critique na karaha anao mbola iofo
anareo mankahala am'izay io mahay mavavaigny zavo le critiquenareo io za mahay moeraoera mahay abokako fo vitaka barty ia za mahay moeraoera fo zy tsy janoko mbala toaty fokotra zagnahary mangala io de izy koa moa anao am'izay vola hoe after hoany mataminaka izy io zay tegna mataminaka nagnova fiainagna anaka maro satria izy nahaizako magnano économie zay voalohany za taloha tsy zatra za zay fa tonga de pa izy mitantagna vola azonao tegna va gérer tsara raha jiaby igny sorako vadiko izy mizaha ty business ty ataova fa mety mivadiky ty izy bakato ty business ty atao par exemple za tsara nanagna eritreritry hividy tragno en Amérique zany fambarany anao zao izy vola azonao un an à Madagascar zao continent hein 400 000 $ izy vidina tragno araiky en Amérique anao managna zanaka américain hein soratsika am'zany ka tsika le tragno hein vidi andafy baka mety mividy tragno ifainao par mois azonao 400 000 izy vidiny de anao magnefa 40 000 € voalohany de anao aveo magnefa 2 000 $ par mois alors que zegny tsisy dikina amkaraha manao par mois Madagascar vitako baka zegny volako azonao de igny am'izay ozy anao mandeha Madagascar ataonao Airbnb koa tragno ividinao ty azonao ha aofanao koa zay tragno de ifeky anao mahazo 2 000 $ koa par semaine anao magnefa 2 000 $ par mois nefa anao mahazo 2 000 $ par semaine azonao ande zegny mody magnano vakansy misy sambra hely nay inspire zay magnano vakansy nay azonao raha karaha zay de igny sorako vadiko tegna izy koa resaka business izy mafoaka izy za mirespect aminazy tegna isorako ndragnaharina amia izy koa managna metsaiky hely tsara ho azaho koa tegna izy koa afatra volanao fisoragna maventy isorako mivadiko izy koa karaha zay mivadin'olo jiaby tafaboaka lehilahy jiaby amizay irany Big MJ albumnazy le hoe merci nagnanovagna merci hoantsika jiaby nagnanovagna merci hoan'ny Big MJ nandalo teto amin'ny point carré mametsika fotoagna hoan'ny magnaraka koa ataoko vavoavady tsara beky ny fagnotenagna atsika zegny nangitakitaka atsika de tsika napetraka tamin'ny Big MJ hoan'ny magnaraka koa lehilahy manambola mirary soanao zay le eto amin'ny point carré veloma atsika jiaby samby obeva atsika jiaby